Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Муха ду шу, вежарий? Аллаху акбар. Мы есть, мы будем. Иншаллах. Аллаху акбар. Иншаллах. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Айса, Айса, муха ву? Саид. Как? Ассаламу алейкум. Итте яри цхьа борз. Шаъман. О, Шаъман. КӀадвелла ву аьлла. Да. КӀентий бу хьалатехаш. Муха ду шу, муха ду? Абдурахман. Муха ву? Алхьамдулиллах, хьо муха ву? Хаза ву со. Братья, зимовать. Зима. Копать блиндажи. Берзан ледар яц бакъдерг аьлча. Да. Да. Аллаху акбар. Муха ву? Алхьамдулиллах, дика ву со. Де яра цхьа борз ю. Аллаху акбар. Муха ву, муха ву? Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Как, ахи, как? Алхьамдулиллах. Ассаламу алейкум. Муха ву, Зурбе? Вало я?